Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Уӕ райсомтӕ хорз! Аннӕ, куыд дӕм кӕсы, майдантӕ чи райсы, уыдонӕн ӕхсызгон вӕййы ӕви нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уойы. Мамӕ цӕмӕ фӕрсыс майдан мын хъуамӕ радтай? Нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ, мӕнмӕ уый мӕнмӕ нӕ хауы. Фӕлӕ бакӕсӕм, нӕ паддзахады цавӕр хорзӕхтӕ ис. Хуссар Ирыстоны историйы бирӕ ис хъайтардзинад равдисыны бонтӕ. Бирӕ ирон хъайтартӕ равдыстой сӕ хъӕбатырдзинад нӕ райгуырӕн зӕхх нӕ цыфыддӕр знагӕй хъахъхъӕнгӕйӕ ӕмӕ систы аккаг фырттӕ, цӕмӕй сын лӕвӕрд ӕрцыдаид хъайтары нысанӕн ордентӕ ӕмӕ майдантӕ. Хъыгагӕн, нӕ хӕствӕллад Ирыстон бирӕ уӕззау бонтӕ бавзӕрста нӕ рагфыдӕлтӕй абоны онг. Абон ӕрдзурдзыстӕм, цы ордентӕ ӕмӕ нӕм майдантӕ ис хорзӕх кӕнынӕн, уыдоныл. Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрады хорзӕхты ӕхсӕн иуыл кадджындӕрыл нымад цӕуы орден Уацамонгӕ. Ацы кадджын хорзӕх дӕттын райдыдтой 2007 азӕй фӕстӕмӕ. Уацамонгӕ кӕцӕй рацыд ӕмӕ йын цы диссаджы нысан уыд, уый тыххӕй фыст ис Нарты кадджыты дӕр. Уацамонгӕ уыд кады нуазӕн. Ацы нуазӕн лӕвӕрдтой ӕрмӕст тохы быдыры нӕ, фӕлӕ ма йӕ адӕмы царды тыхст рӕстӕджы хъару чи равдыста, йӕ цардыл ӕнӕауӕрдгӕ ахӕм хъӕбатыр адӕмӕн. Афтӕ ма дзырдтой, зӕгъгӕ, фынджы уӕлхъус чи бадти, уыцы адӕмӕй-иу йӕ лӕгдзинады кой рӕстӕй чи ракодта, уӕд-иу нуазӕн йӕхи тыххӕй ахицӕн фынгӕй ӕмӕ-иу дзурӕджы дзыхмӕ баввахс, ӕмӕ-иу гӕды ныхӕстӕ куы кодта, уӕд та-иу нуазӕн йӕ бынатӕй дӕр нӕ фезмӕлдис. Ахӕм диссаджы тых уыд Уацамонгӕйӕн, ӕмӕ абон нӕ республикӕйы уӕлдӕр ӕфсӕддон хорзӕх хӕссы ацы нуазӕны ном. 2 000 азы нӕ республикӕ тохы быдыр куы фестад, ирон лӕппуты сӕр куы бахъуыд хъару равдисынӕн, Еуӕд дзы бирӕтӕн лӕвӕрд ӕрцыд ацы кады орден. Афтӕ ма нӕ республикӕйы ӕфсӕддон хорзӕхты рӕнхъы ис майдан хӕстон сгуыхтдзинӕдты тыххӕй, ӕфсӕддон хӕларады тыххӕй, ӕфсӕддон хъаруйы тыххӕй, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы ӕмӕ бирӕ ӕндӕр майдантӕ, фӕлӕ ма дзы рахицӕн кӕнӕн ис Хуыбылты Валерийы номыл майданӕн. Чи уыд уыцы адӕймаг, цы стыр лӕгдзинӕдтӕ сарӕзта йӕ раттӕг адӕм ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕн, уыдоны махӕй алчидӕр зоны. Хуыбылты Валери уыд ахӕм гоймаг, кӕцы йӕ Ирыстоны рыст ӕмӕ йӕ зындзинӕдтӕ ӕвӕрдта йӕхи зындзинӕдтӕй уӕлдӕр ӕмӕ сӕ нымадта сӕйрагдӕрыл. Уый сарӕзта нӕ республикӕйы Хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ уый фӕстӕ уыцы бындурыл сфидар ис не фсӕддон тых. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон нӕ Хъахъхъӕнынады министрады уӕлдӕр хорзӕхты хсӕн ис Хуыбылты Валерийы номыл майдан. Паддзахадон хорзӕхтӕ ӕма алы уагдоны дӕр ис сӕхи мидӕггагон хорзӕхтӕ. Грирастӕ скъолаты дӕр, сабидӕтты дӕр ӕмӕ университеты дӕр фӕдӕттынц грамотатӕ, кады грамотатӕ. Фыс, Овен. Гороскоп зӕгъы фысӕн цыфӕнды хуыз ерысты дӕр райс хайад, ӕппӕты тыхджын ныхмӕлӕууӕгыл дӕр фӕуӕлахиз уыдзынӕ абон. Арӕхдӕр ӕзмӕл, улӕф сыгъдӕг уӕлдӕфӕй, ма уром дӕ эмоцитӕ. Ӕхсызгонӕй аскъуыддзаг кӕн дӕ финанстимӕ баст хъуыддӕгтӕ, нырма райсдзынӕ егъау ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Гал, телец. Абон гал ӕрмӕст ахуыр нӕ кӕндзӕн, фӕлӕ ма йӕ бахъӕудзӕн рацахуыр кӕнын йӕхи. Ныфс дын бавӕрдтой бӕрзонддӕр бынатмӕ ракӕнын. Ӕмӕ ма уадз рӕстӕг. Кӕд дӕ сфӕнд кӕнай дард балцы ацӕуын, уӕд спайда кӕн ӕхсӕнадон транспортӕй. Афтӕмӕй дӕхи бахиздзынӕ фӕндагыл алыхуызон бӕллӕхтӕй. Дӕ уарзонӕн ма фӕхӕлӕг кӕн хорз лӕвар саразынмӕ, фӕлӕ-иу развӕлгъау базон, цӕуыл бацин кӕндзӕн. Фаззӕттӕ, близнецы. Абон фаззӕттӕн уыдзӕн бирӕ куыст ӕмӕ-иу рагацау ӕрӕвналӕд. Фембӕлдтӕ ӕмӕ бадзырдтӕ ӕрхӕсдзысты стыр пайда. Кӕд спортыл ныххӕцыдтӕ, уӕд тренировкӕтӕй ма ссӕрибар кӕн дӕхи. Ӕмбар ӕмӕ зын у, стӕй зивӕг дӕр кӕныс, фӕлӕ дын хорз ӕнтыстытӕ уыдзӕн. Дӕ иммунитет фидар кӕн, нуаз витаминтӕ, лидзгӕ кӕн ӕмӕ уазал донӕй дӕхи ӕхс. Мыдзбыр, рак. Мыдзбыр ӕцӕг дӕсныйау зондзӕн йӕ уарзон адӕймагы бӕллицтӕ, дӕхи дӕр фӕдис кӕндзӕн, куыд тагъд арӕзт ӕрцӕудзысты. Хорз фӕстиуджытӕ уыдзӕн аивадон мадзалӕн. Ӕмкуысткӕнынадмӕ дӕ куы фӕхоной, уӕд-иу сразы у, уӕлдайдӕр, кӕд уа перспективон проект, уӕд. Гӕнӕн ис ӕмӕ рахъӕлӕба уай де ввахс хӕстӕгимӕ. Домбай, Лев. Дыууыныстӕм ноябры Домбаймӕ йӕхимидӕг цы проблемӕтӕ ис, уыдонмӕ йӕ хъус ӕрдарӕд. Дзӕвгар сты, ӕмӕ сын у ӕскъуыддзаг кӕныны афон. Финансон сферӕйы хъуыддӕгтӕ фӕзын уыдзысты. Фарстытӕ скъуыддзаг кӕнынӕн дӕ бахъӕудзӕн юристы ӕххуыс. Дӕ уарзон адӕймагимӕ хылы рӕстӕджы дӕ бахъӕудзӕн иу зонд иу хъуыдымӕ ӕрцӕуын. Ахицӕн кӕныны аккаг не сты рӕстӕгмӕ зындзинӕдтӕ. Чызг, Дева. Тынг хорз хабар фехъусдзӕн райсомӕй чызг ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы уагыл хорзырдӕм бандавдзӕн. Дӕхиуыл фӕхӕц, алкӕмӕн ма дзур дӕ сусӕгдзинӕдтӕ. Иуӕй-иу хатт хуыздӕр у сабырӕй ахъуыды кӕнын ӕмӕ стӕй дӕ эмоцитӕ аивады руаджы раргом кӕнын. Нӕу хорз бон ног куыстмӕ бацӕуынӕн. Стыр мызды тыххӕй сразы уыдзынӕ ӕмӕ фыркуысты бын фӕуыдзынӕ. Тӕрӕзтӕ, весы. Хорз бон у, фӕлӕ дӕм бинонтӕй кӕцыйӕ дӕр проблемӕтӕ фӕзындзӕн ӕмӕ дӕм растдӕр уӕд фӕзындзӕн хӕйрӕгдзинад. Дӕхӕдӕг дӕр фӕдис кӕндзынӕ, куыд тагъд бадзурдзынӕ дӕ хионимӕ ног пайдаджын хъуыддагы тыххӕй. Дӕхи нкъарынад бынтон хорз нӕу, ӕмӕ дӕхи фӕсӕрибардӕр кӕн, дӕ къухмӕ чиныг райс ӕмӕ баулӕф. Кӕдздӕм, Скорпион. Гороскоп ныфс ӕвӕры, кӕй уыдзӕн кӕдздымӕн стыр уӕлахизтӕ ӕмӕ бӕллиццаг бадзырдты бон, фӕлӕ у хъуыдыджындӕр, кӕд ныхас цӕуы уарзондзинадыл, уӕд. Ацы фарстмӕ худгӕ ахаст нӕ хъӕуы дарын, уӕлдайдӕр, уарзгӕ цӕстӕнгас цы адӕймагӕй хатыс, уый афтӕ ӕууӕндаг куы уа, уӕд. Фатӕхсӕг стрелец. Ацы бон фатӕхсӕгмӕ цӕудзысты зӕрдӕргомгӕнӕн ныхасимӕ ӕмбӕлттӕ ӕмӕ ӕмкусджытӕ, алкӕмӕн дӕр дзы ардзынӕ ӕхсызгон ныхас, бадардзынӕ ӕххуысы къух. О, фӕлӕ дӕхи тыххӕй дӕр ма рох кӕн, ӕндӕра дӕ энерги ахъуыздзӕн. Хорз бон у алыхуызон фӕлварӕнтӕ дӕттынӕн, квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн, хисӕрмагонд бизнес бакӕнынӕн нырма афон нӕу. Сӕгъысыка, Козерог. Сӕгъысыка йӕхи цас уӕздандӕр дара, ӕнӕзонгӕ компанийы хсӕн уас хуыздӕр уыдзӕн, йӕ авторитет сырӕздзӕн хӕмпӕлгӕрдӕгау, кӕд ӕмӕ дӕ афтӕ фӕндыдис, уӕд хорз. Дӕ ӕхцатӕ фӕфӕстӕ кӕн, кӕннаг ӕнӕфӕрӕзтӕ аззайдзынӕ, хорз уаид ревизи скӕнын скъаппыты, балхӕнын ног дарӕс, саразын ног прическӕ. Донкалӕг, Водолей. Абон дӕ бон у цыфӕнды хъуыддаг дӕр саразай. Ӕцӕг ӕвиппайды хорзӕхтӕм ма ӕнхъӕлмӕ кӕс. Дисы фтауынц дӕ уарзон адӕймагимӕ ахастытӕ. Уӕ хуымӕтӕг ныхас дӕр кӕрӕдзийыл нал бады. Цыма хатиагау дзурут афтӕ. Бафӕлварут кӕрӕдзийӕ баулӕфын, кӕд фӕхуыздӕр уаид уӕ уавӕр. Кӕсӕгтӕ, рыбы. Кӕсӕгтӕ бамбардзысты, се ввахс адӕм сӕ цӕмӕй хъахъхъӕдтой, цӕмӕ ма хъӕуы быцӕу ныхас, рӕстдзинад де вварс ис, уарзондзинады цавӕрдӕр сусӕгдзинад раргом уыдзӕн, фӕлӕ уый ӕвзӕрӕрдӕм бандавдзӕн уӕ ахастытыл. Хорз фӕстиуджытӕ уыдзӕн тренингтӕн ӕмӕ семинартӕн, фӕлӕ дӕ командировкӕйы цӕуын бынтондӕр нӕ хъӕуы, уӕлдайдӕр та кӕд суазал дӕ кӕнӕ дӕ хъуыртӕ срыстысты, дӕхи бахиз, де нӕниздзинадмӕ ӕркӕс. Аннӕ абон у ӕппӕтдунеон бон тӕригъӕд кӕнынӕн. Ома Всемирный день сострадания. Ӕрымысыдысты ӕрӕджы 2012 азы. Ӕмӕ ӕрымысыд индиаг поэт ӕмӕ журналист. Уый та нысан кӕнӕм ацы бон мах хъуамӕ кӕрӕдзийӕн батӕригъӕд кӕнӕм, кӕд нӕ исчи тыхсӕвӕд йӕ цуры балӕууӕм, ӕмӕ цӕмӕй хорздзинад, ӕвӕццӕгӕн, уый фӕрцы парахат кӕна. Раст дӕ. Уӕдӕ ма нӕ зӕрдӕты кӕддӕриддӕр уа хъармдзинад ӕмӕ уарзӕм нӕ алыварс цы ис, уый. Зӕгъӕм, ӕрдз. Ӕнӕмӕнгдӕр мах хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм нӕ алыварс цы ис, уый, цӕрӕгойты ӕрдз, экологи иумиагӕй. Бырӕтты обаутӕ ацы проблемӕйыл махӕй алчидӕр ӕмбӕлы горӕты уынгты, ӕхсӕнадон транспортыл цӕугӕ, хъӕды цӕугӕдӕтты былтыл. Быронкалӕн ног полигонтӕ адӕм сӕхӕдӕг кӕй аразынц, ахӕм бырондӕттӕ фӕзынынц тынг тагъд. Кӕд быронӕй бирӕтӕ ӕрӕгмӕ ӕмбийынц кӕнӕ бынтондӕр нӕ бамбийынц, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ. Экологийы проблемӕ у адӕймагады иуыл стырдӕр проблемӕтӕй сӕ иу. Цӕугӕдӕтты канализацийы донӕй чъизи кӕнын, уӕлдӕфы угарон газӕй хъӕстӕ кӕнын, хъӕдты, паркты, скверты цардуагон быроны бын фӕкӕнын, экологийӕн зианхӕссӕг проблемӕтӕй адон ӕрмӕстдӕр сты чысыл номхыгъд, фӕлӕ уыдон сты дзӕвгар фылдӕр. Уый фӕстиуӕгӕн нӕ сӕры арӕхӕй-арӕхдӕр фӕзыны уыцы иу фарст: гӕнӕн ис ӕмӕ афтӕ ма уа ӕмӕ цы хъӕуы саразын, цӕмӕй мах адӕм хуыздӕр нӕ хъус дарӕм нӕ алыварс ӕрдзы сыгъдӕгдзинадмӕ. Экологион хъомыладыл дӕр адӕймаджы ахуыр кӕнын хъӕуы хӕрзчысылӕй фӕстӕмӕ. Ӕз-иу нӕ мусор кӕнын. Мӕ-иу иннӕтӕ дӕр-иу куы мусор кӕнынц, уӕддӕр-иу сын зӕгъын, цӕмӕй ма мусор кӕнон. Мӕ-иу ме фсымӕрӕн дӕр дзурын. На мусорта хъуамӕ мусорный бактӕмӕ ппарӕм. Ма сӕ ппарӕм зӕххытыл, куыд аразынц кӕсӕгтӕ дӕр. Ӕмӕ хъуамӕ джехсӕлӕм. Хъуамӕ ма чъизи кӕнӕм, цӕмӕй нын рӕсугъд уа нӕ суды, нӕ алыварс, нӕ хӕхтӕ рӕсугъд уой. Мӕ куы бацӕуой искӕцы стъаранатӕй, ма нын зӕгъой, ай суыдзӕн рӕсугъд стъарана у. Хохозӕн уаджы кӕм хъуамӕ уа. Адӕймаг куыд стыр кӕны, афтӕ цӕмӕн фесӕфы ацы миниуджытӕ? Дӕ фӕстӕ дӕ бырон бафснайын уынджы ӕхсынӕнты цъӕрттӕ, полиэтиленӕй пакеттӕ ӕмӕ пластмассӕй арӕзт бутлатӕ ма калын стыр зын хъуыддаг дӕр нӕу. Ӕрдз адӕймагӕн дӕтты иуыл хуыздӕр цы у, уыдон. Сыгъдӕг дӕттӕ, цъӕх хуарӕх хъӕдтӕ, сатӕг уӕлдӕф. Фӕлӕ мах нӕ зонӕм уыцы хӕрзиуджытӕй ӕмбӕлон ӕгъдауӕй пайда кӕнын. Акӕс-ма фӕйнӕрдӕм, нӕ алыварс ӕрдзы рӕсугъддзинад ӕмӕ сыгъдӕгдзинад гӕнӕн ис ӕмӕ уой ӕнусон. Ацы хъуыддаг баст у махӕй алкӕимӕ дӕр. Горӕты сыгъдӕгдзинадмӕ йӕ хъус чи дара, кӕд ахӕм сӕрмагонд службӕтӕ арӕзт ӕрцыдысты, уӕддӕр махӕй алчидӕр хӕсджын у уагахасты хуымӕтӕг домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Уӕд мах бахъахъхъӕндзыстӕм ӕмӕ фӕфылдӕр кӕндзыстӕм нӕ алыварс ӕрдзы хъӕзныгдзинӕдтӕ. Ахъуыды ма кӕнут, махӕй алкӕмӕн дӕр куыд ӕхсызгон уыдзӕн бырон кӕм нӕй, ахӕм хъӕды атезгъо кӕнын, ӕвгты цъӕлтӕ кӕм нӕй, ахӕм цӕугӕдоны кӕнӕ цады былтыл баулӕфын, цы ран ис сыгъдӕг рӕсугъд дон, кӕцыйӕн зыны йӕ бын ӕмӕ махӕн нӕ бон у уым цы зайӕгойтӕ ӕмӕ цӕрӕгойтӕ ис, уыдон фенын. Уымӕн ӕмӕ махӕй алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы сыгъдӕг уӕлдӕфӕй улӕфын, кӕцыйы сконды нӕй сондоны, газы ӕмӕ ӕндӕр алыхуызон тӕфтӕ ӕмӕ кӕцыйы мыдзаг у кӕрдӕг ӕмӕ дидинты хӕрздӕфӕй. Махӕй алчидӕр дзуапдӕттӕг у ӕрдзмӕ нӕ ахаст куыд у, уый фӕдыл. Цӕй ӕмӕ лӕмбынӕгдӕр нӕ хъус дарӕм нӕ алыварс ӕрдзмӕ ӕмӕ уӕд цӕрын уыдзӕн ӕнцондӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Ноджыдӕр ма уын дзурӕм райсом хорз нӕ телекӕсджытӕ абон нӕ уазӕг у геологи, экологи ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны фӕдыл комитеты сӕрдар Бестауты Бала. Нӕ ӕрдзӕй махӕстӕм райсом хорз уын дзурӕм. Махӕстӕм нӕ ӕрдзӕй сӕрыстыр йӕ рӕсугъддзинадӕй ӕмӕ ма нын зӕгъут, цы уавӕр ис абоны бон Ирыстоны ӕрдз? Ну, афтӕ зӕгъунмӕ бынысӕфт фестӕм. Уый нӕу. Нӕ ӕрдз сӕгӕдӕр тынг рӕсугъд у, тыхджын хорз бынӕттӕджи, нохуыры рӕсугъд бынӕттӕджи, афтӕ алчидӕр куы сайтмӕ цӕ кӕниккой, уӕд ӕз ӕндӕр сӕстӕй кӕсиккой. Фӕлӕ уӕддӕр афтӕ цъус пӕтысайдаг нӕ адӕймагӕн сиу. Йе нӕниздзинад, мӕ нӕниздзинад сӕу донӕй. Мӕнӕ донмӕ куы нӕ ркӕсӕм, мӕнӕ стыр Леохи кӕй хонӕм, гыццыл Леохи кӕй хонӕм, мӕнӕ Паца кӕй хонӕм, Джоджора, доны мӕ йӕ гыццыл дӕттӕм, уӕд ӕвзӕр у хъуыддаг, уый тыххӕй мӕ афтӕ куы сисӕм, уӕд ерын алчидӕр мӕнӕ сӕрд куы рсӕуы кӕнӕ мӕнӕ крещение куы вӕййӕм байдайа, донмӕ сӕмбӕлӕн сӕхи нӕмӕ. Сӕрды носязы сӕрды адӕмы нӕ федтон улӕфгӕ, уӕлдайдӕр мӕнӕ Леохи был. Уый тыххӕй мӕ сӕмӕ былджын нал и. Броныл колынч, къахынчӕй, доностӕ трохтур слӕуын кӕн къахӕй, дробилгатӕ мелос ме пырх кӕн, мӕ хӕви тынг ӕвзӕр хъуыддаг у. Мӕ арӕх фӕжурын байдӕм, фӕлӕ уӕддӕр мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй районы кусджытӕ, мӕнӕ тыхы структурӕтӕ нӕм чи хӕудон, ӕркӕсой цъус уыцы хъуыддагмӕ. Раласы машина быру раласы, бауромӕ, бафӕрсай, кӕдӕм ӕй ласыс? Шы шы едмӕ гӕсгӕ мӕ калыс, доммӕ сӕмӕ калыс. Тӕвдӕттӕ кӕрӕдзимӕ куы нӕ фӕкӕсӕм, адӕм мах иунӕгӕй нӕ комитет не саразы. Ӕмӕ уыцы брун кӕм акалой, уый сын нӕ ӕви? Ну, аразынч, уӕлӕ брун калӕн, хатыр бакӕн, уӕлӕ брун калӕн аразынч. Нӕ куы аразы, уӕлӕ зӕронд кӕсу, мӕнӕ северный кӕс хонӕм, куртай сӕрмӕ. Ӕви уырдӕм лосӕд сӕ зӕхх, сӕ шифер дӕр, мӕ иу ранӕй фесафӕм, иу ранӕй счъизи кӕнӕм, сӕ нӕ фӕлтау алы ран дӕр кӕнӕм, брун кӕнӕм. Саджыстӕм цы бынат куы нӕ, фӕлӕ лӕг ничи фӕрсы, нӕ бафӕрсын. Уӕддӕр Хӕзаны пырх кодта, сызмӕста, сбуза кодта, ласта. Мӕ та иу бон сыстут, нӕхӕдӕг дӕр мӕ федта текстилы фӕстӕ. Хӕрмӕ калын чызӕй сраст кӕнын кодтон, мӕнӕ дуры сбастой, трактор кодтам, рахафтам, ӕмӕ та ноджы фӕфыддӕр. Фӕлӕ симд кӕм и, уырдӕм дӕр ӕй куы сласай, доншӕйы фӕстолӕ мӕсыгы сюрты, кӕс доншӕ сыгъдӕг рӕсугъд у, надӕмиджы надтой, йе нӕ уӕлӕ дӕр колледж. Ну, кӕд дӕ зӕхх уарзыс, уӕд ӕй хъуамӕ уарзай, кӕд ӕй нӕ уарзыс, уӕд сыст мошордгимӕ кӕм уарзыс ӕмырсӕр, уӕд та сӕ нӕ кӕд, сын журнал, ме хъуамӕ уарзӕм нӕ зӕхх, нӕ горӕт, нӕ бӕстӕ, мӕ надӕмӕ. Мӕ дон, дон далӕмӕ имонты телевизор ӕвдисын чиндиой, нӕ мӕ ахӕм дон нозынч, гангджы нӕ сӕр. Мӕ вообще катастрофа, фӕлӕ нозынч. Ме фесӕфтой сӕхӕдӕг, мо бон фӕсмон кӕнынч, мӕ сомбон мухтар фӕсмойнаг фӕвдист. Дон нӕм у алы бон арӕхӕй зӕгъӕн байдайӕн, Абхазиӕгтӕ ӕмбӕлттӕ мын ис. Алы бон сӕ сӕвгӕдони Абхазиамӕ сӕ дыууӕ верстӕ танкет Турциямӕ вӕййӕ кӕнынч. Хӕйухсӕ. Ӕмӕ хӕнтӕ уыцы хъуыдӕгдзинад. Так что афтӕ нӕ хабар. Мӕнӕ ды дзырдтай, уымӕ адӕм чъизи кӕнынц. Нӕ зонын, чи зоны, фӕрсырдыгӕй бакӕсгӕ афтӕ ӕнцон дзурӕн у, фӕлӕ нӕй гӕнӕн адӕмы бауромын ӕмӕ куы фена, уӕд ын штраф дӕр уа исты. Адӕм дӕр сӕ хъуамӕ бауромой. Федта машинӕ калгӕ, адӕм хъуамӕ байзӕф кӕной, хъуамӕ йӕ номертӕн, хотя бы сисатыны номертӕ, йӕ ныв, не алкӕй телефоны дӕр. Афтӕ чызг, лӕппу, лӕппу чызги куы нӕ кӕна, чызджытӕ куы кӕна, сразу уайтагъд фелвасынч мӕ, и доппарын байдайынч, интернет аппарын байдайынч. Мӕ сисат уш иттӕдӕр сисат. Уый дӕр у хӕбзнок. Уый дӕр у хӕбзнок. Ой, ноджы взӕдӕр знок. Мӕ аннӕ афтӕ фӕнди зӕгъын, уымӕ сӕрмагондӕй дӕ куыстонтӕй, сӕрмагонд ургонтӕй, кӕцы гыццыл патруль кӕнуй афтӕ зӕгъӕн? Ну, МВД-йӕн ис алы районы дӕр, жау дӕр. милицайы жау дӕр, Знауыры дӕр, Ленингоры дӕр, Цхинвалский районы дӕр, горӕты дӕр, ӕмӕ алы ран дӕр участоктӕ сты дих участковитыл. Мӕ дӕ участокыл хъуамӕ кӕддӕр разилай. Мӕ хъуамӕ фенай, халӕ ма ше чъизижинад, мӕ баба иу бонджы лӕу, дыууӕ бонджы лӕу, ӕртӕ бонджы лӕу, стӕй дын, чи зоны, дӕ хъуырыл атыхсой, мӕ дын абакӕн. Фырсинӕй. Цӕмӕндӕр гӕсгӕ махӕн афтӕ у, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ баззадис, ӕмӕ хӕдзарӕй дӕ бырон куы раласай ӕви дӕ хӕдзар ныккалдтай, амайыс ног хӕдзар, уый хорз у, фӕлӕ уыцы бырон куы ласай доны был уӕнт, цӕмӕндӕр гӕсгӕ махмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ уый афтӕ хъуамӕ у. Уымӕн уый уыдонмӕ Мӕ хӕжо сыгъдӕг вӕтмӕ и кӕмфӕндӕр Кӕмфӕндӕр адӕмаг афтӕ ис нӕм ахӕм адӕм дӕр ӕмӕ йӕхи ницӕуыл нӕ хъуыды кӕны, фӕлӕ мах хъуамӕ кӕсӕм, нӕ дӕттӕм. Уӕлдайдӕр та мӕнӕ нӕ сӕйраг дон кӕцы уый. Ӕмӕ хӕхтӕ та дӕттӕ куыд сты ӕддӕр? Ну, хӕхты уӕддӕр хӕхтӕ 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 сты юнг них. Быронӕй нӕ сур кӕцы? Ну, нави иу рӕстӕг ӕвӕди софтӕй дӕхӕдӕг сӕмбӕлдӕс мӕ цъититӕ тынг ботодысты. Фӕлӕ нӕ фӕридӕн хурзӕн цъититӕ фӕфылдӕр сты, фестырдӕр сты мӕнӕ омӕй размӕ куы фесӕфтис леопард. Ӕви агуырдтам, агуырдтам, йӕ нӕ уыдис, ссорӕм тыххӕй мӕ миты бын фӕси, стӕй нӕуӕгӕй ноджы мит ныккалди, стӕй та калди, калди, мӕ дӕлӕ кӕмдӕр зӕххы бын фӕси. Мит нӕ фӕфылдӕр и, фӕхуыздӕр и, мӕ уый хорз у. Фӕлӕ дон уӕртӕ сӕфы. Ссардтам уыцы Хъыгагӕн, йӕ бынат йӕ не ссардтам, ӕрцыдысты мӕ агуырдтой мӕ уӕле гӕр арф ныччыди, мӕ гӕр бирӕ ркалди, фӕлӕ амӕй размӕ мӕм иу кусӕг нӕм ис, далӕ цъорбисаг лӕппу Костӕй хохиг. Ӕмӕ объектыл обход аразы. Зилы йеддӕмӕ сау къӕзӕхтӕ хонынц Цъорбисы мидӕг, и Цъорбисы афтӕ ӕртӕ километр растдӕр комы мидӕг. Мӕ дам ед федтон, ӕвсӕстӕй дам федтон, даргъ къӕзил мӕ дам уыди, фӕлӕ дардӕй дам ӕнгузы хуызӕн уыди. Мӕ зӕгъын саумӕ ӕнгузы хуызӕн тӕппытӕй левӕлӕ нӕуидӕр. Афтӕ мӕ мӕстӕзӕн чумӕ мани фӕттӕ сисе фӕттӕн систа, мӕ мӕнӕ армытъӕпӕны йосгонд уыдис афтӕ. Уырдыгӕй уырдӕм. Нӕ, ныччыди ӕм, кӕмӕй федта. Ну, нӕ суспеват кодта. Сӕрӕй уӕлиауди. Сӕрӕй уӕлиауди федта. Федта, дардмӕ федта, 100 метрмӕ федта, мӕ загътон, зӕн чумӕ кӕм уыди, уымӕн не федта, мӕ не федта систа. И федта систа, мӕ аппӕрстон, раздонмӕ цоппӕрстон, машинӕ, чи зонда, мӕ та наш зверюк, ома чи зон нӕ сырд у. Мӕ хуыцау зӕгъӕд, фӕлӕ фӕстаг леопард чи амардта, мӕнӕ йӕ чучеладӕн сарӕзтой Шхорбаты Ваня Шанхайы сӕры. Хай афтӕ знам уый фӕстӕ. Уый фӕстӕ хуы иу тъабуй амардта, ежихен афтӕ йӕ худа кодта, афтӕмӕй фӕхӕлысти. Уый фӕстӕ мӕ дыууӕ хатт федтон. Дыууӕ хаттӕн федтон ахӕмид. Мӕ чи зоны, адӕм усыдӕн. Гӕнӕн ис афтӕмӕ ӕндӕр кӕцыдӕр Гӕнӕн дӕр уа. Е махӕн шуӕлдай у. Махмӕ кӕд фӕзынди мӕ ӕрбашыдис. Ма то фӕстӕмӕ О, е нам амӕ бирӕ хатт фӕрашы бош кӕнын кодтон, бирӕ рӕтты уыдыстӕм. Уӕлӕ Урстуалгомы уыдыстӕм, Ленингор районы уыдыстӕм, Къуыдары уыдыстӕм. Мӕ хай йӕ хӕрдын у, махырдӕм куы рхизат чи хӕрой, кормовой база. Мӕ у тынг хорз. Мӕ цӕ Дыгуры дӕр куы ауагътой, фыццаг бахордтой, мӕнӕ шакалтӕ, тъуртӕ кӕй хоны чави. Фыццаг адон бахордтой. Так что нам Уыдонӕн дӕр нӕм бирӕ ис Ежо, бажоги. Бажоги, тынг бирӕ бажоги. Я уосы Бара, даже уже бирӕгътыл дӕр лӕбу, бирӕгътӕм дӕр гӕпп кӕныс. Афтӕ ӕз бирӕ сты мӕ бирӕгътимӕ дӕр ит кӕныс. Дӕттӕм фӕстӕмӕ рохизӕм ӕмӕ дон у махӕн нӕ цард, донӕй цӕуыл цыппӕт дӕр ӕмӕ доны тыххӕй мӕ фӕцыфӕнды базонын, зӕгъӕм, дон сур кӕны. Фӕййафтдӕр, нӕ? Уӕд ын искусственно исты ӕрымысынц, цӕмӕй ед бӕлӕстӕ ныссадзой ӕви цыдӕр форма мӕ куыд вӕййы? Хъыгагӕн, искусственно ничи саразӕн. Уый тыххӕй мӕ дон сӕвы ӕрдзӕй, цъититӕй, къӕвдайӕ. Мӕ асы, мӕн асы разнов кӕй кой кӕны, тынг хорз сымдисо лӕппу лӕг у тынг уже азтӕй, азтӕй сӕв. Фӕлӕ куы кодтон ӕмӕ куы федта доны астӕу экскаватор лӕмӕ къахы, мӕ машина фӕсӕмӕ дон сӕхсӕ кӕнӕ афтӕ кӕсы. Вообще мӕ зонут, чи дам разут ӕппӕты взонгдӕр хӕхтӕ сты, мӕнӕ Кавказы хӕхтӕ, мо хӕхтӕ. Мӕнӕ мо рӕзгӕ кӕнынц. Мӕ быны скъуыдтӕ сты, карстови трещинатӕ цӕуын. Мӕ куы къахой зӕххы юнг, уӕд кӕмдӕр иу къапли абон куы ныхчӕуа доны мидӕг. Сом дыууӕ къапли, ӕртӕ къапли. Мӕ фесафстӕ ма шыдут. Мӕ кӕдӕй хъуыды кӕнут, ӕд-иу ашы донӕн хъӕлӕба уӕлӕ кӕйон хъуыстис. Стӕй дуртӕ уыди мӕ сӕртофт мӕ дон куы нӕ змӕла, уӕд дон хъуамӕ змӕла. Комитет иу журын байдӕн кӕдӕм дон кӕсут, ой куы нӕ кӕсӕм, ӕндӕр мӕ лӕппу дӕ фӕндагыл. Мӕ бадӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Акты хъуамӕ саразӕм, фӕлӕ ну хъыгагӕн зоныс куыд у, шы фӕндӕр ма раз куыд адӕймагӕй йӕхӕдӕг куы нӕ бамбара, шы сафӕм и. Чалжу. Уыцы акттӕ ӕвӕццӕгӕн дарддӕр. Уыцы акттӕ сты, сӕ прокуратура астысыл прокуратурайы хъуыддӕгтӕ саразын бадӕс, мӕ цӕ кӕнӕ штраф фӕкӕнын бадӕс кӕнӕ та ну. Ӕмӕ чысыл дӕттӕн та цы арӕзт сӕмбӕлы, уыдон та куыд гӕнӕн ис фервӕзын кӕнын? Чысыл донӕн та йӕ хабар афтӕ у, мӕ кӕсаг дӕумӕ куы сӕмбӕлы, икра калын байдайы, уӕд ссӕуы ахӕм дӕттӕм, ссӕуы кӕсы дӕттӕ, иннӕ кӕсӕгтӕм ма ссӕуы уырдӕм, е мӕнӕ варыл кӕсаг кӕй хуынч калмахи. Хай вала массан бойда, урдам инна кесог диса жимана хсарзан дар форост метр хсарзане кум кум ас хизм бойда. Ма ума колм бойда я икро. Масте уше кесог фаста марошам бойда икро ум эткане кесог рошам бойда ма рошав иштер дума. Фала я мидима гимидаги ма ши гицл кесог кус иштер ма кам рой гурди фаста ма урдам ссан бойда хада дар икро колма. Ма урдам қегоган ман электро удичкота токима бошам бойданч ме цоморум бойданч. ما اون مال کساک در مدافستی که نامل باید فسته ما راود واسلم باید یه زوند فیساف یه سازمان فیساف باید فلا یه قطع شمیدگی یه استا اتکشو استک ویاز الوین باید من نال در شتر کنم باید نال در ایکرا کالم باید وی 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 من بوتافوریا توگی افت توگی توگی تخم سغدگ نور کساک ما فیسقیم باید توگی شفه بعد یاستا وات الوین باید ما всё оста вже цалума кенани ოხსკადენ ერქუტე ოხტე მე უში კესო კენა ისტე ბოხარჯენის კენა იკრო ნოროჩინ შოთ ნოლდათ მე ნაიგა ნაიგა распоряжение правительства მე უში გეწელდათ და ნაიგა ყავე ადამ ქნოლო ბად გურათ მე ხაჩის ხერინო ხოი და როფტა ინ ყავე ადამ ნოლი მე მანა искусственный ხენო ხარა მანა მოკორუნთა ქაშაშა მე და სასის კოტით როზდელი ჯიჟოლოსტუი შეხტივლოსტუი შარვლოსტუი კემდერ შტერთებდის ما экологითა ჰენოფტრენ ზეგზნან მა მოხმახუსორი რესტუნე ეკოლოგი ვზარო ვარეის ფალა დათოკ ტყდკენს نه زرو ولا نه تچخور زوری نما نمفتزغه ما من في سفتستم فلا آدم نه چوسکو چوسکو امبارنچ مجه من یوشال در دروبیل целлем куттам فلا экология ордам кушем будан чуд мана навалдав кашу вала цакадам чуса гурат эттам охизинка муфтаса жихо бозоем будан улафин саривта нефсадам будан жуш сигда гудуна суат суат суадаттам лам будан чбе нозинч нозинч шидай тацам бутлата ва кружка хасен чаема ма мохан нафидалтана нуахт эрин зағам бойдан ждалада муребел шордесте каттар мада мумр шордай ку мада бу муре нотай ка на хамай хуздар бинотник من ایل محکم شدم هی کو قنم و توریز در جکد سکوسات سغدگ آدمن کستر فزینجه نیست شوی کنو هیدت وی کنو هیدت فزینجه من شارد لازم кай ზაღნა ყავარ მას ზაღა მანაცა ბოთირისტუ მაკცემ ბოდა ადემაგად ალ ხოთდარ უცა ხახტამ კასკე დისოგ, ხო. ჰო იუ ხოთდარ დუა ხოთდარ ალ ხოთდარ სტემონო ჯიდარი წუ პეკრო კასაი და მოციტი დუნე და შტახიულ კსკოლო ხოთდარ როკასენს ნოგეი მე მამოფტა კასემ ბოდა სახადეგვამ კასენს ყოდედარ მოქანამ ბოიდონ თენგრასი ნაცავ საფარს თუ ფალატარ ოლ ხოტარ თენგრასი. მანა სკუტაკანი უდუნ თო კამახონს მანა მასკუტა ზქვის მანა ცორციოთ კოლოკე ხო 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 ირმონი ო ما هو ما تا وی კეიზაღნა ყადაუმანა ხო და ქოსტუოთ მანა უდო მანა კულტურა მა იდმა თობუთენელი აი მაგასკა αβზარო ვარსტ თენკ ما აზოფტ ნაზურა ما უცი მასკუთა ომოენ ყავ უდუნან ბირახცო ყავ კეიზაღნა ყავ ფალა ნემისა სღდაკან ყავ სოლვო სღდაკან კარდაკცა ხოლე ما სღდაკან უმამა ზაღამ ურდამ იში ვოზა ქორცაო ტურისტ ვად ვეი მიდამანა ბოხიზან უცი კარდაგა ეს მოდენ ზაჯინან დოლაჩსონ გუბერდამ ქოშავოი გორეთერდამ ბიეთერდამ ამ იუ მასეგის თუთრე მასეგე ხუნეჩ მა კაჟახე მიდე კოხტი ერთა ეტოჟუ მა მოლიორ ვოს ნუჯ დერსამა ებიდა გვალმარტარი ჟა პოსტარი ყეგოგანი ადამ ბუზო კადიჩ მა კოხენ ჩუჩვალმარტიტა მე ამანოშე კულ კაშ კაჟახელ კაში ბრე ლილია ხუნჩი იზონოშ ხონი ნიაზუ ჰავი მა ისკამან ყავ დუაკობი ქფიდენ დუაკობი ყავ ბენა თუ თემას შემაი ჰევდუნ კოლვი მა ჰაუდუ მანა ტელევიდინე ქროვდისა მანაცა ქროვდისა ვად ნიჩოლ ჯუჯი მოხოლანთასთან მოხ სკიფეითასთან ჰაუდუ მოხექფიდუ მენა ნაზახელში ვალა ძიბერ ქუმე კაში დისექტეი ნაუდუნ ქროვდისუ ნოხრე ბენატანამ ვაზაჯისტოდუ მანა შაულ მოჯურამ ვაჩი მოხმა შენეი მაუდატა ყეგოგან ნარკოსტეს თუ ერმონე და როფთა უ بالا یول زورنس کد ایرستونه آل کومه در سمیدگی آل فنداگل در راخستیس آل خوخ در راکاستیس آل دونه در یخین ناتا اما ما ایس آخم بناتم بازاد سیرستونه کم نوته و ما من افته باد قوه فلا یه دزیوه گیزخم یه فادات مگسکه فلا کم در نوته آخم بناتم وي قنوغ نوته در اورون در ما ნუ ნამენ ბონტეს იოშოზ ნე ფენდედი ფელოშოს და მაგეცელა პუზდავოთ კუტო ჰავითხე უტპუს კროისტუმა ავი ფედე როხო ბოხო კუტუ და რონავი თენგრასულ გნუღა და მასკუთა კუდლავ და სტოფთა ურდამნა ბოშეს და გურჯი თამაცანა ნეფრ კუტუ კუდლავ და სტოფთა ლავინჩ ხობიოთე კუმ. Уырдӕм ӕцӕгӕн къохвӕндаг йеддӕмӕ. Къох ӕрмӕст къохы раздӕр уӕрдонвӕндаг уыдис, фӕлӕ кӕм лӕбыргӕ кодта, кӕм хӕлгӕ фӕкодта, нӕ йӕ коммӕ бахизӕн уыдтӕн, йӕ сӕры дӕр уыдтӕн, уӕле Хъелысады дӕр ӕм Дзимыры комыл дӕр ӕм уыдтӕн, уӕле йӕм кастӕн, фӕлӕ джы нӕ уыдтӕн. Иӕй мӕм афтӕ фӕкӕсы, Бала, ӕмӕ фӕндӕгтӕ куы саразой уыцы бынӕттӕм, цымӕ фесӕфтысты адӕм. Мӕм сӕмороз фӕндаг лӕгыл къӕхтӕй диккой хызын баппӕрста, мӕм сӕвыс фӕчы фылдӕр фылдӕрджы баулӕфджыны. Машина нӕ, машина ерын дӕр мӕнӕ, мӕнӕ нӕхи фӕндагыл куы сӕвӕзӕчхъе мӕнӕ. Дӕ разӕй машина фӕсӕнӕмӕ. Ерын Кока-Кола баныста, баныста пакет, да мӕ радывыд кӕнон гошка. Ну куыд? Алкӕцы машина дӕр джиппи, йӕ фӕрстыл лет ӕмӕ нывӕр федтай бронкалын, ӕрдӕм раласымӕ. Ну куыд, кӕнӕ баййафмӕ, ӕз цалдӕр хатт сӕ баурӕдтон. Раздӕхмӕ, дӕлӕ дӕ брон сис, кӕнӕ нӕ мӕхӕдӕг сисымӕ не бачӕмӕ не зӕгъын, хай афтӕ нӕ хъӕуы разы. Иу цалдӕр хатт. Фарон истам Ерманы алӕвӕрд. Мӕ фыццаг схызтӕн уырдӕм. Мӕ уыдис мӕнӕ мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ цӕгӕйдӕр Хуыцау ысныв кодта. Уый хъелысадӕ жуз. Нӕ, мӕнӕ усимӕ скуытӕ. О, уый нахуыры бынат. Хомӕ хӕуйонг, хӕуйонг скӕн адӕмы деттаджы бахизӕны кӕсмӕсыг уый тутыры мӕсыг у. Медалӕ ссӕжӕмӕн усы куы пырхцӕ кодтой адӕмы же шӕрын уӕд абадти бӕхыл. Мӕ Гуры губернатор мӕ дам ныууад иу менеджертой бынӕттонтӕ. Мӕ гӕххӕтт рахаста, мӕ иу хситӕ мӕ фӕкодтой, мӕ лия иу ран у пырх дӕр мӕ баззад афтӕ. Мӕ хорз Эду. Нӕ, нохор бынат у. Нӕ фыдӕлтӕ ахӕм зынзинӕдты мидӕг уый тыххӕй сырдыс, цӕмӕй абон махӕй ирвӕзӕм. Абон мӕнӕ нӕ нацийӕ сӕрӕн дӕр ӕмӕ хуызӕн нацийӕ сосудизм смелдӕ скуынӕг сты миллионӕджы фылдӕр ӕмӕ. Фӕлӕ мах фервӕзын кодтой нӕ хӕхтӕ. Мӕнӕ хӕхты хъӕуы кӕсын сӕм хъӕуы, дарын сӕм. Мӕнӕ журин Тамерлан нӕ ныппырх кодта. Мӕ уыйбӕрц мӕм нӕ кӕсы, мӕнӕ Тамерлан ныппырх кодта, мӕнӕн кӕрӕдзи ныццагъта миддӕмӕ. Нӕ Тамерланы хӕхты ничи ракодта. Хӕхӕй дыууӕ ӕртӕ лӕгыл ссыдысты бӕхӕй. Тамерлан иу скуынӕг кодтой, мӕ фӕстӕ хӕхы Мӕсти афтӕ бакодтой ӕхсирӕттӕ, нӕ мӕ Тамерлан дӕр сыстади ме сӕр фесӕфтад гума бынысӕфт фӕуджысты. Ахстон нӕ хӕхти нӕ ирвӕзӕн бынат нӕ хӕхти нӕ дӕттӕ хӕхтысты суӕрттӕ, алы суар дӕр нӕм у хос. Гуырджыстоны ӕлдӕрттӕ башыстуартӕ вайнартӕ морӕхы зонутӕ мӕнӕ крест кӕм еу. Ӕм сӕрмӕ сӕхджын суар, исчи хсидгӕ суар, иуджы нуӕрттӕн, уӕнгтӕн у хорз, иннӕ тохсӕнӕ. Мӕ нуӕстой адӕмӕн сӕнч амондӕрӕм сӕнч мӕ хос кӕнынч. Вӕлӕ ерысты дӕр афтӕ суӕрттӕджы адӕмӕн, ну, хорз у. Мӕнӕ куыд банысан кодта, ды бирӕ рӕтты уыдтӕ Хуссар Ирыстоны алы ран дӕр гнугъейттӕмӕ. Ӕмӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, дӕумӕ гӕсгӕ ӕппӕты рӕсугъддӕр бынат О, ӕппӕты рӕсугъддӕр бынат у Ирыстоны. Нӕхимӕ. Алы ран дӕр. Алы ран дӕр. Нӕ, афтӕ, ӕз ӕй тынг уарзын. Йе Къуыдаргомӕн йӕхи рӕсугъддзинад ис. Туалгомӕн йӕхи рӕсугъд. Ӕртӕ Мичелоты дӕр уыдис адджын адӕм. Пырытъатмӕ дӕр куы басой, нахуыры бынат у. Ленингормӕ дӕр мӕнӕ се Хъелысаттырдӕм, уф, шетӕджуз. Ну, афтӕ зӕгъун. Ну, дӕ сывӕллӕттӕ кӕс рӕсугъддӕр. Ай дӕр афтӕ. Тынг рӕсугъд. Нӕ зӕххыл зын не фсӕдын. Ӕз тӕрсын, мӕ мӕнӕ лӕг искуы кӕддӕр тынг ныззӕронд ис, къӕхтӕ нал хӕцджысты, мӕ нал фенджынис лӕг. Радзӕн иу бӕх балхӕджы мӕ бӕхтыл ӕддӕ сбос кӕн. Тынг рӕсугъд у. Мӕ журын сӕмӕ сӕвот. Мӕ уынат ӕрмӕст йӕ сыгъдӕг дарутӕ фӕстӕ. Стыр бузныг уын. Дзӕбӕхтӕ. Мӕнӕ нӕуӕзӕгӕй куыд уарзун цӕститимӕ дзуры Ирыстон тыххӕй ӕмӕ йӕм куыд кӕсы ӕцӕгӕйдӕр, цӕй ӕмӕ мох дӕр афтӕ кӕсын байдӕм, ӕмӕ кӕд мохӕн нӕ бон нӕу ӕмӕ уыцы леопард агурын мӕ фӕстӕ рацу-бацу кӕнӕм, кӕд нӕ бон нӕу ӕмӕ уым ссӕм мӕсгуытӕ амайӕм, уӕддӕр нӕ бон у, цӕмӕй фӕндагыл цӕугӕйӕ нӕ бырон кӕцы студон ӕз афтӕ саразын, мӕ бырон мӕ нывӕрын мӕ хӕдтулгӕйы. Мӕ ӕстӕй ӕрбацӕуӕм кӕм ӕмбӕлы, уым акалын. Кӕсӕм нӕ бӕстӕм ӕмӕ хъуамӕ уарзӕм. Нӕмӕнгӕй, нӕмӕнгӕй. Ӕз дӕр ма мӕ нӕусы хъуыддагӕй, мӕ нӕусы моментӕй зӕгъун, мӕ сыгъдӕг знагмӕ кӕсут уодӕн. Уарзут уӕ зӕххы. Алы магазин дӕр перчаткатӕ дӕ къухыл еске рахиз, меске бирун дӕр. Аппар, пакет нывӕр ми аппар, ахӕссут ӕй. Нӕ зӕхх куы нӕ уарзӕм, нӕ зӕхх куы нычъчъи кӕнӕм, нӕ сомбон, нӕ сывӕллӕтты ӕлгъыстаг фӕуджыстӕм. Дӕ фыдӕлтӕ мах мӕнӕ код кӕнын бон нӕ фыдӕлтӕ дам алантӕ мӕ цӕппӕлӕм нӕ афтӕ саразӕм сӕмӕ сомта нӕ сывӕллӕттӕ махӕй ӕппӕлой. Мӕ дӕ сывӕллонӕй дӕ сто сом йӕ сывӕллон ӕппӕла. Уӕдӕ сайдон уыд. Дӕ фыдӕлтӕ рухсаг, дӕхӕдӕг мын бӕс. Раст. Стыр бузныг кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Дзӕбӕхтӕ алы хатт дӕр имӕ фӕзынут. Рацыдис ӕмӕ Стыр бузныг. Стыр алы хатт дӕр дыл хорз райсом цӕуӕд. Сымахыл дӕр, сымахыл дӕр ӕмӕ мадӕмыл дӕр егосыл дӕр. Цӕмӕй райсом раджы дӕ зӕрдӕйы уаг уа дзӕбӕх, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъӕуы байхъусын музыкалон зӕлтӕм. Уалзӕгон нӕ уыдтӕн. Ахӕстоны бадтӕн, давӕг ӕз нӕ уыдтӕн, тадтӕн ӕмӕ тадтӕн. Дидинджытӕ чидӕр рудзынгӕй ӕрбахста, загъта ӕмӕ сизӕр. Дидинджытӕ ахсгӕ фиалӕты бастӕй рудзынгыл ӕрчахстон, зӕрдӕ феуӕгъд мастӕй, дидинджыты уарзтон. Уалзӕгау нӕ уыдтӕн, ахӕстоны бадтӕн, давӕг ӕз нӕ уыдтӕн, тадтӕн ӕмӕ тадтӕн. Дидинджытӕ чидӕр рудзынгӕй ӕрбахста, загъта ӕмӕ сизӕр. Дидинджытӕ ахсгӕ фиалӕты бастӕй рудзынгыл ӕрчахстон, зӕрдӕ февӕрд мастӕй, дидинджытӕ уарзтон. Уалзӕгон нӕ уыдтӕн, ахӕстоны бадтӕн, давӕг ӕз нӕ уыдтӕн, тадтӕн ӕмӕ тадтӕн. Нӕ рубрикӕ «Интерьерные штучки»-мӕ куы фӕкӕсын, уӕд тынг бирӕ цыдӕртӕ базонын, стӕй ма зӕгъын мӕхицӕн уый дӕр сараздзӕн, иннӕ дӕр, оннӕ дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр ницы нӕ саразыс. Бауадзӕм нӕ телекӕсджытӕ, цӕмӕй уыдон исты саразой. Хорз. Здравствуйте, с вами передача «Интерьерные штучки» и Наталья Джоева. Мы сегодня с вами будем делать брелок для ключей для любимых детей в виде канарейки. Для этого нам с вами понадобится желтый фетр, потому что самый такой многочисленный цвет у канареек желтый. Хотя они бывают и красного, и коричневого цвета, и других оттенков. Как будет выглядеть наша канарейка? Как капелька. Капелька, вытянутая капелька воды. Вот такая петелька. Вот и вся наша канарейка. Всего ничего, самая легкая фигурка. Мы вырезаем вот такую канарейку. Канарейки, кстати, очень распространенные домашние животные. Как я уже сказала, цветов бывают совершенно разных. Живут канарейки до 15 лет и поют до самой смерти, вне зависимости от возраста. Канарейки, конечно, пришли в наш мир с островов Канарских. Все-таки не зря они так и названы. Конечно, в диком виде это вьюрки, всего лишь канарские вьюрки. А уже одомашненные, выведенные, названы канарейками. Дальше мы с вами должны вырезать крылышко. Можно взять другой оттенок желтого, допустим, вот такой рыженький. Чуть-чуть поменьше, точно такая же капелька для крылышка. Вырезаем. Канарейки в России появились в 16 веке. В мире практически до 18 века монополистами были испанцы. Они держали в тайне место, где они берут этих канареек. И продавали только самцов, чтобы канареек не смогли разводить. Так, все. Вот наша канарейка. Мы прикрепляем крылышко. Вот так вот. Мы делаем глазик. Для начала давайте возьмем, сделаем еще кружочек. Все-таки глазницу сделаем. Вот, я сказала, что монополистами были испанцы, но потом итальянцы разведали, где берут канареек испанцы, и их монополия была разрушена. Возьмем желтую, нет, все-таки синюю полубусину и сделаем зрачок нашей птички. Вот такой вот. Все, что нам осталось, это взять репсовую ленту. Кстати, если вы заводите канарейку, то с ней нужно общаться. Канарейки абсолютно не переносят одиночество, они даже могут перестать петь. Ну а если вы заводите несколько канареек, то тут, к сожалению, канарейки от стресса, что они не единственные и любимые, тоже могут перестать петь. Поэтому, если у вас несколько канареек, то клетки ставят одну на другую, чтобы канарейки друг друга не видели. Вот таким вот образом. Так. Прикрепляем нашу ленту для колечка, для брелка, для ключей. Все, что нам осталось, это теперь сделать клюв для канарейки. Мы его сделаем открытый. То есть это выглядит как флажок. Открытый клювик. Ага. И прицепим к нашей канареечке. Вот. Вот какая очаровательная канарейка у нас получилась. Это все, что мы успели сделать сегодня. С вами была передача «Интерьерные штучки» и Наталья Джоева. До новых встреч! Ныр та нӕ телекӕсджытӕ гимнастикӕ саразут Гаглойты Аннӕимӕ ӕмӕ уӕ куыстытӕм рӕвдз. Вдох глубокий, руки шире, не спешите, 3-4. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая. Если жив, пока еще гимнастика. Уӕ райсом хорз. Сегодня я покажу вам 3 упражнения, которых будет достаточно для того, чтобы отлично проработать пресс. И начнем мы с обычных скручиваний. Единственным отличием будет то, что мы поставим ноги на 90 градусов на весу. Руки держать у висков, оторвать лопатки плечи от пола и на выдохе делать скручивание. Подъем. Далее опускаем руки в пол, ноги соединяем вместе коленками, опускаем голову в пол и убираем ноги вниз. На подъеме выдох. И последнее упражнение. Поднимаем ноги в потолок, пятками вверх. И на выдохе стараемся подтянуться наверх. Делайте все эти 3 упражнения по 20 раз в 3 подхода. И красивый пресс вам обеспечен. Хорошего дня! Общеукрепляющая, утром ободряющая, если же пока еще гимнастика. Ныр та уын дзурӕм хӕрзбон. Алыхатт дӕр уыл хорз райсомтӕ цӕуӕд.